美国太空总署进行亚洲空气品质的侦测任务。那3立新闻独家登上了这架 DC-8 的航空器，我们将从韩国乌山基地起飞，来进行韩国的高空侦测作业。 Liquid nitrogen. What's that for? It's for cooling the traps for our instrument. 确保仪器稳定，科学家早就登机进入备战状态，并且逐一回报任务主任。他是科学家与机组员的沟通桥梁。KAMS ready. KCCS ready. 他们机上有 WiFi， 那 WiFi 连上之后，我们就可以透过我们自己的手机，然后来得知我们现在所在的位置，那就可以大概知道说我们现在即将前往哪个方向。其实呢，我们还可以从上面得到很多讯息，就它有点像是小小的控制中心啊，就所有在上面侦测到的资料都会集中到这个资料库里面来。 飞行轨迹、科学数据资料，甚至机舱外的实景影像都能一手掌握。飞机起飞才没多久，马上下降高度，准备在金浦机场做低空冲场，获取不同空域高度的污染资讯。 100. 这趟飞行任务从乌山基地往北飞过金浦机场后，往西从仁川机场的方向出海，并在黄海低空飞行。我们现在距离海平面只有600英尺，所以我们几乎是贴着海平面在飞行。那以一辆这么大型的飞机来讲，其实是非常不容易的。February, March, there will be more directly north or more straight from the west, strong winds straight from the west. Which comes from the really industrialized parts of China that can cause or contribute to very bad air quality in Korea. Oh, what's that? It's cold to keep the filters cold till the end of the flight. So dry ice is in there. 透过机舱外的设备，他们可以直接取得空气样本。We collect the air in these canisters, and then when we land, we ship the canisters back to our lab at UCI in California, and they do the analysis. We are measuring trace gases, so things like carbon monoxide, carbon dioxide. Over GIMPO, it's relatively cleaner. Less carbon monoxide produced when something's burned, but over here on the Yellow Sea, more carbon monoxide. 或是读取数值进行研究，机上共有26种仪器，来自美、韩、日等国家的科学家各司其职。So we're measuring the aerosol optical properties, the microphysical properties, so how many particles there are and how big they are, and then also a little bit about the chemistry of the particles. 气溶胶是一种悬浮微粒，可在空气中漂浮数十分钟到几个小时，是污染传播的方式之一。DCA 执行任务50多年，这趟亚洲行是他的最后一舞。台湾搭上末班车，创下合作首例，也替未来台美合作开创更多的可能性。